Советскай сиргэнэр сибэкки бэрдин курдук күөх халлааным кырсынан көмүс күн күлэр Төрөбүт сайылыгын хатыҥ чараҥын устун уоттаах улуу сэриттэн уол төннөн иһэр. Адьырҕа өстөөх биһин арҕаҕыгар самнаран, аҥар илиитэ суох буолан, ол эрэйдэнэр. Ол да буоллар өстөөҕүн умсаран кыайан хотон, Орденылан аатыран сүрэҕэ үөрэр. Килбик оҕо састарын кэрэ доҕоро киирэн кэтит тайан суолугар Киэһэ кэтэһэр ораҕас дьоруоһатын ыҥырын кэптиминэн арҕаттан дойдутугар уол төннөн иһэр. Ораҕас дьоруоһатын Ыҥырын кэптиминэн арҕаттан дойдутугар уол төннөн иһэр. Биһиги аҕабыт, ону биһиги олох тээтэбит диэн ааттыыр этибит, инньэ гынан ордук сымнаҕастык, сылаастык иһиллэр курдук тээтэбит. Иван Андреевич Местников диэн. Кини церковнай приходской оскуоланы Бахсыга үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон Томторго киирэн сэттис кылааска үөрэнэ сырыттаҕына гражданскай сэрии саҕаламмыта. Инньэ гынан бу оскуола хабыллан хаалбыта. Онтон ыла үөрэммэтэҕэ. 1929 сыллаахха Саламта диэн тыа хаһаайыстыбаннай артыала тэриллибитигэр суотчутунан үлэҕэ киирбитэ, үлэлээбитэ. Онтон ыла туох суотчутунан хомууна суола холкуоска, Мичурин, Победа аатынан холкуостарга буҕаалтырынан суотчутунан өр сылларга үлэлээбитэ. Ити үлэтин иннинэ Томмокко баран бухгалтерскай курска үөрэммитэ уонна незаметнайга Алдаҥҥа улаата бэйэтэ баҕатынан тылланан баран биир сыл устата болуотунньугунан үлэлээбитэ уонна ударник диэн киниискэлээх кэлбитэ. Наһаа көнө, сытыары сымнаҕас, сытар ынаҕа туруорбат, күөх оту быһа үктээбэт диэн өс хоһооно киниэхэ наһаа барсар курдук. Ол гынан баран оннук наһаа туох хайда эрэ сымнаҕас улаханы кыайбат курдук ити өс хоһоону угар этиллэрин курдук буолбатах сүрдээх хорсун модун санаалаах киһи этэ уонна наһаа уус булчут киһи этэ. Оҕолоро быыкаайыктарыгар кини кыраларыгар наһаа өр сыралаһан оҥорон хаҥкыны да тэптэрбитэ. Хайыһар да оҥорор этэ, хайыһар оҥоһуута сүрдээх улахан туохтаах этэ, бэлэмнээх буолуохтаах этэ, өр баҕайы ханнык эрэ онно онно хайыһарга барар, сөп түбэһэр маһы булан кэрээккэҕэ оһох оһох үрдүгэр өр баҕайы хатаран, син биир хайыһар ити төбөтүн токурутан, хайыһар хайыһар курдук быалаан оҥорор этэ. Онон оҕолор да хаҥкыла оттон оччотооҕу катоктан биһи диэки суох буолла. Суол устан хаҥкылыы, хайыһардыы үөрэммиттэрэ. Уонна саамай туох уустук һээкэй оҥоһуулары оҥорор этэ. Ол курдук туох да кыһын устата улахан баҕайы бу тугу сыарҕаны оҥорбутун өйдүүбүн. Ол сыарҕа дьиэбит ортотугар оттон өр баҕайы оҥоһуллубута. Онно уолаттар илии атах буолар этилэр. Уонна көннөрү сыарҕа буолбатах этэ, туох кэтирэтиилээх сыарҕа этэ. Онтон туох наһаа үчүгэй били кыра Хосуопка сыарҕаны оҥорбутун олох миниатюрнай баҕайы, үчүгэй баҕайы сыарҕатан тугата дьоннор бары сөҕөн көрөллөр-истэллэр этэ. Оннук сыарҕаны эмиэ оҥорбута. Аны туох мас эрбииригэр көмөлөһөр киһитэ суох этэ. Ону көмөлөһөр киһи суох буолан соҕотоҕун наар үксүн эрбиирэ. Ону соҕотоҕун ити улахан эрбиини соҕотоҕун эрбиир гына араас чаачардаан дьэ оҥорон бэйэтэ маһын эрбиир этэ. Мас таһар туох эмиэ оҥорор оҥорбута салааска даҕаны уонна дьиэҕэ көтөҕөн киллэрэр мас таһар оҥорбутун өйдүүбүн. Наһаа булчут этэ. Олох хойукка дылы бултаан бултуур этэ кырдьан да баран. Уонна күһүн биһиэхэ бухатыыр өтөҕө диэн син тэйиччи алаас баара. Ол алааска хайаан да күһүн онно баран бултаан кэлэрэ. Онно сарсыарда турдахпытына бөдөҥ баҕайы эмис баҕайы көҕөттөрү тиэрэ дьэ кэккэлэппит буолар этэ маамам. Уонна дьэ бухатыыр өтөҕүттэн булбут диэн бэйэтэ үлэтигэр уже барбыт буолар уонна буоллаҕына туох маамам кэпсиир тууна күөлүн кытыыта уже туохтаммыт мууһурбут кыдьымах мууһурбут ону буоллаҕына маһынан киирэн ылбыт үһү иҥин диэн дьэ кэпсээччи ол тээтэбит бултаан кэлбитин туһунан. Билиигэ-көрүүгэ наһаа тардыһыылаах этэ, наһаа элбэхтик ааҕара, хаһыаты олох дьэ оччотооҕу оо дьэ харыстыыр да этилэр. Ким эрэ бөппүрүөскэ оҥостоору тугу хаһыаты, кыым хаһыаты быһа таппыт буоллаҕына дьэ мөҕүллүү буолар. Ким бу маннык маамам олох сөбүлээбэт этэ, оннук ылалларын, бөппүрүөскэ оҥосторго тутталларын, ону дьэ доппуруостаан буолар. Эмиэ тоҕо хаһыаты алдьаттыгыт диэн. Истиэнэҕэ ыйаан кэккэлэтэн кээһэллэр этэ эдэр хомуньуус туох кыым хаһыаттары. Уонна хотугу сулуһу куруук суруталлар оччотооҕу суруталлара буолуоттан биһи кыра эрдэхпитинэ хотугу сулус биһиэхэ куруук баар буолар этэ саахха кытыылаах орнаменна хотугу сулуһу онтон мааппаны аахпыппытын бары орон үрдүгэр атахпытын олох хомунан олорорбутун уонна дьоммут биһитини аахтарар этилэр Аахтаттары бэйэлэрэ иллэҥнэрэ уох ону маны гына сылдьанна дьэ биһиги громкое чтение диэн ааҕан биэрэр этибит. Тээтэм ону таһынан кинигэни үрдээн ааҕар этэ уонна наһаа грамотнай этэ. Отон ити үрбэ түөттээх диэн баар этэ. Оччотооҕуга отчуот. Оо, онно кэнсэлээрийэтигэр түүн түүнү быһа олорор этэ. Ону хороҕор маамам ыксаан кэнсэлээрийэҕэ олорон ыытар. Хайа тээтэҕит онно баар дуу, уох дуу, баран көрүн диэн. Ону түннүгүнэн көрөн баранна кэлэллэр эбит уолаттар. Ээ, тээтэбит онно хуоттуу олорор диэн. Суоттаах этэ. Ол суоту алдьархайын күндүтүк дьоннор ханыыллар этэ. Биир суотчут киһи эмиэ атын холго суотчут киһитэ кэнники тээтэбит суох буолтун кэннэ кэлэн дөссө көрдүү сылдьыбыта. Тээтэҕит туга уота баар дуо? Миэхэ бэлэхтээн диэн. Ону Оттон ким Андросова Матрона Семеновна. Биһи хаастыыта ол оҕо сылдьан тээтэм суотун лаһыргыырын куруук истэр эбит. Ынырык этэн ол тыаска ымсыырар эбит, ол иһин дьэ мин бу суотчут математик буолбутум диэн билигин даҕаны саныыр этэ. Ону грамотнай туһунан убайбыт Андрей Иванович оттон кини нуучча тылын учуутала наһаа сөхпүт этэ. Арай биирдэ миэхэ кэпсээбитэ кэнники бу биһи ыал буолбуппут кэннэ Катя дьэ тээтэбит наһаа грамотнай эбит саата алдьаммыта туох да наһаа харысталлаах саа туохтан Охотскайтан тээтэтэ аҕалбыт этэ Андрей Гаврильевич Охотскайтан аҕалбыт саатын бастаан таайбытыгар биэрэн баран киниэхэ кэннэ таайбыт сэриигэ өлбүтүн кэннэ тээтэбитигэр кэлбитэ ол сааларын олох наһаа күндүтүк саныыр этилэр оччотооҕу дьоннор бу харыстыылларын онно буоллаҕына туга уоһа дьанан хаалбыт уонна тугу эрэ хомуога эмиэ дьаммыт. Ону тээтэм ол саатын собуотугар сурук суруйбут. Чаас көрдө. Отон ол саа чааһын көрдөн. Ону Өндөрөй аахпыт уонна эппитэ тээтэбит алдьархай грамотнай эбит наһаа туох саатын собуотугар көрдөөн сурук суруйбута олох сыыһата суох диэн үөрбүт аҕай этэ. Сөп. Аны маамабыт биһиэнэ Александра Васильевна диэн кинилэр уопсайынан биһи тээтэби маамабытын буоллаҕына Дойдуунускайтан олох билэр дьоннор эбиттэр эрдэттэн билсибит билсибиттэр, онтон 18 сааһыгар сүктэн тахсаары гыммыта, маамабытын таһараары гыммыта ыалдьыбыт, биир сыл ыалдьыбыт, онтон буоллаҕына 23 сыллаахха сүгүннэнэн таһаарар. Бу маамабыт Попова диэн. Поповтар диэн халыҥ аймах дьоннор. Туох да элбэхтэр эбит. Ону холобура Степан Федотович Попов диэн педагогическай институт бастакы дириэктэрэ олох бииргэ үөскээбит, олох бииргэ төрөөбүт оҕолор курдук санаһар киһитэ этэ. Уонна буоллаҕына ким ким Леонтьевич Алексей Алексей Леонтьевич диэн оттон биллэр артыыс Майа сайына диэн диэн мелодиятын айбыт киһи биллэр киһи этэ. Ити туох аҕалара бииргэ төрөөбүттэр. Ону буоллаҕына туох маамам наһаа үчүгэй бааты кэпсиир этэ Степан туохха 18 сааһыгар маамам өлөр тиллэр ыккардыгар сыттаҕына саалтыыр аахпыты. Кинини аҕаланнар Ыстапаан үөрэхтээх онно аҕаланнар дьэ маамам төбөтүгэр туруоран эрэ саалтыыр түүннэри күнүстэри аахпыт үһү уонна туран эрэ ол ытыы-ытыы ааҕар үһү ол саалтыырын уонна оо дьэ быстара буолуо диэн куттанар аҕай үһү уонна ытыы-ытыы аахпытын тохтоппокко аахпыта үһү Манна куоракка хаһан эмэ киирдэҕинэ көссөр этэ, биһиэхэ таххан күүлэйдиир этилэр. Степан Федотович кэргэнэ нуучча этэ, отоннууллар этэ, күүлэйдииллэр этэ. Онно биирдэ велосипедка үөрэнэ сылдьан саҥаспыт туохха Бииктэри быыкаайык уолу алҕас түөрэ көппүтэ. Ол эмиэ мучумаана буола сылдьыбыта. Онон биһиэхэ куруук сылдьар этилэр. Отон маама туһунан сыала киһи кинигэни суруйуон сөп. Туох да кини сатыырын, оҥорорун, билэрин уонна наһаа сайаҕаһын, туохха мэлдьэхсигэ түөрт кылаастаах оскуоланы үөрэнэн бүтэрбит, Муксунуопка үөрэммит, учууталлар билэллэрэ буолан Муксунуоп диэн улахан ааты киниэхэ үөрэммит, наһаа убаастыыр этэ. Нууччалыы наһаа үчүгэйдик саҥарар, суруйар, биһиэхэ онноор үлэлиир кэммитигэр ыраатар этэ биһиэхэ суругу. Кини мин этиэхпин баҕарабын кини тээтэбитин тээтэбитин наһаа харыстабыллаахтык, наһаа Үчүгэйдик туохтун көрөн истэн сылдьыбыт эбит. Ону мин кэнники өйдүүбүн. Холобур, былыргы киһи таҥаһа хаба бу үлүгэр кыыдааннаах тымныыга от-мас тиэйэригэр таҥаһа хаба барыта удобнай, барыта табыгастаах буолуохтаах. Ону мин дьэ өйдүүрбүнэн маннык. Биһи тээтэбит хайаан да суллук сутуруолаах буолар этэ. Уллук сутуруолаах буолар этэ. Ону дьэ кини хантан булан оҥорорун олох билбэппин. Бөрө тириитэ эбэтэ ыт тириитэ уллук сутуруолаах буолар этэ, тыс этэрбэстээх буолар этэ уонна туох айахтаах үтүлүктээх буолар. Ону билиги оҕолор өһөччө билбэттэрэ буолуо, ыт тириититтэн оҥоһуллубут айахтаах үтүлүк диэн холобур тугу эрэ быата быстан сыарҕата туохтаатаҕа кыһыҥҥы тымныыга устан кээһэр. Онтугата мантыгатыгар бурдук тугар бэгэччигэр иилиллэ сылдьар. Уонна буоллаҕына бу дьэ ол оҕордук мүччү туохтаан үтүлүгүн устан кэбистэ мантыгата аһаҕас хаалар буоллаа дии. Онуоха буоллаа манна кэтэр эмиэ туохтаах тарбах тарбахха кэтэр таҥастаах буолар. Манна барыта биэтилэ, манна барыта биэтилэ уонна манна таҥастаах буолар ытыһа аҕаҕас. Оччо бу өттө эмиэ тоҥмот. Ону олох өйдүүбүн уонна хайаан да биһи маамабыт сүктэн кэлэригэр наһаа элбэх түүлээхтээх эбит, олох улахан баай дьааһыктаах этибит, сундуук ол дьааһыкка толору малы-халы аҕалбыт. Онно буоллаҕына туох дьэ тииҥ тириитинэн сыл аайы кэриэтэ киниэхэ ушанка бэргэһэ тигэр. Туох да түргэнник иистэнэр этэ, маамабыт тугу барытын хатыыр этэ, тигэр этэ. Ону тигэр уонна мааныга кэтэр билбиэт сонноох билбиэт тастаах саһыл кырса истээх сонноох буолар этэ. Ону буоллаҕына тугунан саҕата эмиэ сотору-сотору уларытар этэ, олох эргэрдэҕинэ ылан быраҕан атыны туох этэй буобура буобура диэн оччотооҕу наһаа күндү маамам бэйэтэ сүктэн кэлэригэр кэппит туох бэргэһэтэ Халыаттан бэргэһэтэ, ол бэргэһэтин, дьабака бэргэһэтин ону дьэ онтон хаалбыт этэ, наар тээтэбитигэр хаҕа оҥорор этэ. Онтон хаалбытын мин бу соторутаата биир туохха иистэнньэҥ чүөчэҕэ мастерга туох оҥотторбутум, бэргэһэ оҥотторбутум. Дьэ ордук аны асчытынан буоллаҕына кини Биһи эһэбит кинилэр сүктэн кэлиилэрэ 23 сыллаахха хабыс-саҥа үс хостоох оччотооҕу олох дыбарыас курдук дьиэни туттарбыт. Олох онон сабыс-саҥа дьиэҕэ олох былыргылыы сиэрдии сиэрдээх-туомнаах биһиэхэ маамам кэпсээбэт этэ дьоҥҥо кэпсиир эбит биһи онно оччо кыаммат да буоллахпыт уонна куруук суох буолар эбиппит. Төрдүс кылаастан ыла биһи билбэппит. Кыһын дьоммут хайдах кыстыылларын, тугу кэпсэтэллэрин, хайдах олороллорун наар атын оскуола үөрэнэр буоллахпыт дии. Онно буоллаҕына туох эһэбит астыыр оһох. Ити мин сказкаларга көрөбүн уонна көрөөччүбүн уонна буол уу биһи оһохпут курдук нууча нууча оһоҕо диэн. Үрдүк баай холумтаннаах, киэҥ баҕайы айахтаах, онно буоллаҕына улахан баҕайы сабыылаах, уонна буоллаҕына иһэ киэҥ баҕайы, онно маамабыт килиэби оччотооҕу өттөккө ол кини кэлбит сиригэр килиэби билбэттэр, астыыр киһи уох. Онно буоллаҕына кини килиэби тиэстэтин хатайдаан баран күрдьэҕинэн ити нуучалар курдук күрдьэҕинэн угар угар эбит туохха оһоххо. Оннук астыыр эбит. Оннук астаан кини килиэби ынырык үчүгэйдик астыыр эбит. Инньэ гынан туох холгуоска эмиэ астыы сылдьыбыт эбит. Ити аһылык диэн. Үлэһиттэргэ астаан от үлэтин бириэмэтигэр аһата сылдьыбыт эбит. Ону кэнники ахталлар этэ. Уонна да өссө маамабытын били өлбүтүн кэннэ диэбит курдук. Маамабыт поминкатыгар Федот Егорович диэн улахан учуутал киһи эппитэ туох сэбиэтинэн сэбиэккэ үлэлии сылдьыбыта диэн. Оннук актыыбынай этэ диэн. Маамам эрэйдээх уонна туох да наһаа үчүгэйдик ыллыыр, туох оҕолорго Пушкин хоһооннорун ааҕар, Румяной зарею диэн дьэ аргыый аҕайдык ааҕа олороро бу баарга дылы. Уонна мы просто сеяли, сеяли. Уонна буоллаҕына Ойуунускай хоһооннорун билэр этэ. Уонна дьэ кинигэ аахтарар, дьэ бу Шура киниэхэ мааматыгар дьэ кинигэ бөҕөнү аахпыт киһи. Кинигэни аахтарар истэн олорон наһаа сөбүлүүр этэ. Кэнники дьэ туох телевизор көстүбүтүгэр олох телевизоры наһаа мыҥаан олорор. Били кими этэр этэ дии кулууп путешественников диэн. Ол передачаны Сэнкээбис Сэнкээбис дии Сэнкээбис передачата дьэ кэлбит. Дьэ көрөр аҕай этэ. Аны буоллаҕына маамабыт бэйэбитин биһитини оҕо эрдэхпитинэ эмтиир. Бэйэбитин наһаа эмтиир этэ ыарыйдахпытына. Ол курдук холобура кулгаахпыт ыарыйдаҕына олох эмтээн ылан кээһэр этэ. Оннук холобур наһаа элбэхтик кини араас ньыманы билэр этэ. Онтон ол биири кэпсээтэххэ буоллаҕына туох кыыннаах быһаҕалар тээтэм диэни ол ылан баран хайа кулгааҕын ыарыйда диэн ыйытар, ону ол кулгааххынан тоһуйан биэрэҕин, ону буоллаҕына кыыннаа кыынын устан ылар уонна ботугуруу-ботугуруу быһаҕын кыынын тэбиир быһаҕынан, быһах ончоҕунан. Оччоҕуна ааһан хаалар этэ. Оннук оттон эмтиирэ элбэх этэ. Ону как раз мин соторутааҕыта хастаһыллааҕыта Ким Кондаков Владимир Алексеевич туһугар кэпсээнигэр истибитим. Эмчиттэр тустарынан кэпсээбитэ. Онно как раз оннук эмтээһин баар эбит. Ол туһалаах этэ диэн кэпсээбитэ. Дьэ, өссө да маама туһунан отон буолунайы кэпсиэххэ сөп. Ону кэпсиирим да эһэриини аҕаламмыт. Дьэ, биһи өлтөккө олордохпут дии. 41 сыллаахха сөп да. Эбээбит маамабыт маамата ыарыйда, өлөр ыарыытыгар ыарыйда. Онно маамам бииргэ төрөөбүт олох маанылаан да маанылаан ииппит бырааттара математика учуутала. Онно биһи эдьиийбит Люба, убайбыт Андрей кинилэргэ олорон Мэлдьэхси сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэллэр. Бу, бу кэмҥэ буоллаҕына дьэ сайын туо саас муус устар, кулун тутар бүдүүтэ муус устар аҕана дьэ биһитини маамабытын ыҥырдылар. Анастасия Николаевна диэн этэ эбээбит. Ону буолла эбээ улаханнык ыарыйда кэлэн ыарылаан, ыарылаан диэн буоллаа дии. Биһи икки оҕобут кинилэргэ бааллар, эбэбит көрөр-истэр этэ буоллаа дии. Онно таайбыт буоллаҕына оҕотох хаалар буоллаа. Ол иһин дьэ ыҥыраллар, онно биһи кибииккэ, кибииккэҕэ оччотооҕу наһаа түргэнник кибииккэ оҥороллор айанныырга. Онно дьэ кибииккэ оҥордо тээтэбит, онно биһиги дьэ бары олороммут дьэ эбээбитигэр кэллибит. Эбээбит өр буолбатаҕа, туох сотору туохтаабыта өлбүтэ. Ону Дойдуунускайга как раз ити Кыһыл Маяктан чугас баҕайы сиргэ дьиэлэрэ уоттара баар, онно көммүттэрэ. Дьэ онтон биһиги онно Дойдуунускайга хаалан хааллахпыт дии. Туохтаабыппыт арба төннөн кэллэхпит эбээбитин көмөн бараммыт. Ол олордохпутуна доҕор дьэ сэрии ыар тыына дьэ иһилиннэ, сэрии буолла диэн буолла, таайбыт эрэйдээх ол бастакы ыҥырыыга ыҥырылынна, онтон дьэ сэриигэ барар буоллулар, туох ону мин адьаха өйдүүбүн сэттэ саастаахпын, сэттэ сааспын туола иликпин, онно буоллаҕына туох арай барар буоллулар, онно дьон бөҕө кэллилэр дьиэбитигэр, мэлдьэхси ол учууталлар уопсайдар этэ. Дьон бөҕө кэллилэр, аһаатылар быһыылаах, онтон чуулааннаах этэ, ол дьиэ чуулаан курдук оттон түгэх хостоох этэ, онно эттилэр быраһайдаһыы буолар диэн, хоско киирэн быраһайдаспыттара таайбытын кытта. Онтон таайбыт барбыта, таайбытын кытта эдьиийбит Люба бассыбыта уонна Маня диэн эдьиийбит бассыбыта. Ол Маня диэн эдьиийбит Кычкина Мария Иннокентьевна диэн Суорун Омоллоон баскы кэргэнэ кэргэнэ этэ, Айсен ийэтэ. Биһи наһаа таптыыр эдьиийбит этэ, наар эдьиий Маня диэн ааттыыр этибит. Олор тиийэннэр дьэ ол таайбытын атаара барсыбыттара уонна Бэстээххэ хаартыскаҕа түспүттэрэ баар билигин миэхэ. Ону дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр. Таайбыт туоха тэлиэгэ олорор, эдьиийбит эдьиий Маня уонна эдьиий Люба уонна Мадес ол Маня быраата музыкант киһи Кычкин Мадец Иннокентьевич диэн хаартыскаҕа инники тураллара баар. Ити ол туох да ынырык быһыылаах этэ. Мин буоллаҕына ото наһаа оҕотоон хаалбатаҕым буолла. Убайым хаалбыта. Онно буоллаҕына туох бардылар дьэ убай убайбыт эрэйдээх. Олох просто туохха ороҥҥо ороҥҥо олох тиэйэ сытан ытаа да ытаа төкүнүйэ төкүнүйэ ытаа да ытаа дьэ онно билбитим бу ынырык буолбут быһыылаах диэммин ото өйдөөтөҕүм дии уонна иһит хомуйарбын өйдүүбүн как всегда оччоттон иһит хомуйан тилигирэтэ сылдьаммын элбэх баайы бүлүүһэни кыайан туппакка иһиргэ мүччү тутаммын тоҕо түһэрэн кээстим Онон өйдүүбүн. Оҕордук бараахтаан таайбыт барахсан оннук баран баран эмиэ өлбүтэ, төрдүнүн сыллаахха туга кэлбитэ, биллэриитэ кэлбитэ. Наһаа аһыйбыттары одьаха эдьиийбит. Онтун биллэриитэ кэлбитигэр маамам олох утуйбат буолбута, түүн уутаабытынан ойон турар этэ, ытыыр этэ. Наар туохтан наһаа маанытык ииппиттэр этэ ииппиттэрэ инньэ туохтан дьахайдаах аһыйыыны аһыйбыта. Чэ ити маамам туһунан өссө да кэпсиир элбэх гынан баран ити сөп буолуо. Нөрө хаҥараҕын билигин. Так хаҥарабын да. Эдьиийбит Люба, убайбыт Андрей. Ити Таайбыт сэриигэ барда, ол барбытын кэннэ биһиги бэйэлэрин олохторугар дьиэлэригэр төннөн кэллибит. Дьэ ити 41 сыллааҕы саамай сут сутурҕан кыһына аҕаланна биһиэхэ. Маамабыт буоллаҕына туохта туох чэ биир тугу кэпсээтэхпинэ маннык киэһэ ынаҕын ыытааххар таһырдьа хотонугар Онно мин тымтык тутааччы буолабын. Оччотооҕу хаайыттан куоппуттар диэн, дезертирдээбиттэр диэн дьоннор туох да сылдьалларын туһунан кэпсээн бөҕө баар. Онно биирдэ буоллаҕына, арай биир нуучча киһитэ биһиэхэ дьэ дьыралла түстэ. Маннык туох туох тыс этэрбэс уһун курума тыс этэрбэстээх. Онно буоллаҕына кини киирбитин кэннэ маамам оттон нууччалыы билии бөҕө буолла, кэпсэтии буолла. Ол бириэмэҕэ биир киһи тиийэн кэллэ уонна бу киһи хайа эрэ ыалга сылдьан баран ол куруманы уорбут, ону эн туохтуур үһүгүн диэн, уһултар диэн, ыл диэн. Ону маамам уһултар дээ. Ону уһулбутугар буоллаҕына икки атаҕар иккиэннэригэр баахтаах. Дьэ уонна ол уһултаран баран отон син кэпсэтэн баҕар аһаппыта дуу, хайаабыта дуу. Дьэ ол кэнниттэн мин олох тымтык тута таххыахпын баҕарбаппын, наарытыыбын эптэ. Таххаммын биһиэхэ билигин ороспуонньук кэлиэн биһитин үлэттэн наан инньэ гынаахтыр этим. Ону олох маамам кааммат этэ. Туох уонна хаамай туга оттон биһиги сутуо этибит буоллаа диэ эмиэ тоҕо диэтэххэ тээтэбит нэһииччэ бэйэтэ сылдьар өлтөккө биһитини буолла маамам бэйэтэ иитээри бэйэтэ аһатаары дьэ илдьэ сылдьар Вася Витя мин үһүөбүт онно буоллаҕына туохха Таҥас тигэр. Дьэ ол түүлээхтэринэн бэргэһэ тигэр, ушанка бэргэһэ тигэр, араас үтүлүк тигэр уонна туох уонна көмүһүн, үчүгэй баҕайы таҥастарын, хаттарын дьэ ол кангалааска аттаах этибит. Ол аты бэйэтэ көлүйэр, бэйэтэ аһатар-сиэтэр, ол атынан Кангалааска баран хаалар, атыылыы. Онтон дьэ биһиэхэ ол бухааҥка килиэп дуу, бурдук сыайка туох этэй били хаамай үрүҥ бурдук сыыһа быка-быка буоллаа дии аҕалар. Ону өйдүүбүн кыбыс кытаанах будук ньолбучах бэчээнньэ аҕалар этэ, пряник быһыылаах. Ону дьэ айахпытыгар эмэ сылдьарбытын өйдүүбүн. Ол кэмҥэ буоллаҕына Лука диэн ыаллаах этибит, оттон эмиэ аймахтара, ырааҕынан аймахтара ол кэлэр биһиэхэ. Маамабыт барда да кэлэр кини. Ол кэлэн баран үөһэ куурда ууран туохха оһох иннигэр үөһэ куурда ууруллубут сиэмэҕэ наар илиитинэн маннык уунан ыла-ыла сиэмэни сиир, сиикэй сиэмэни сиир. Уонна этэ Биичэ Быыкаайы ол гынан баран миигин кытта барыс диир. Мин эйиэхэ илдьэ барыам диир. Ону Биичэ бассаахтыыр. Онно өргүү баҕайы маннык былыргы хаччы биэрэр эбит. Ону маамам кэлэн дьэ торгуомсук оҕо буолаары гыммыккын дии диэн күлэллэрин хайда эрэ өйдүүбүн уонна баран буойбута. Аны олох элбэх буол диэн били этэр этэ. Туоҕа сиэмэтэ киирэн куртаҕар үллэн хаалыаҕа диэн. Бу киһи өлүөҕэ диэн. Ким онно эппиэттиир диэн. Оҕордук. Итинэн бүтүөххэ. Биһиги эдьиийбит Люба 1926 сыллаахха төрөөбүт эбит. Оттон убайбыт Андрей Андрей 1928 сыллаахха. Кинилэр ити икки ардыларыгар разницата икки, ол иһин олох бииргэ бииргэ улааппыт оҕолор. Уонна ордук сэрии иннинэ үксүн таайдарыгар ол Мэлдьэхси оскуолатыгар таайдарыгар эбэлэригэр олорон үөрэммиттэр. Онон бэйэ-бэйэлэрин сүрдээҕин ытыктаһар, сүрдээҕин харыстаһар, сүрдээҕин тап бэйэ-бэйэлэрин таптаһар этилэр. Эдьиийбит Люба математика учуутала Любовь Васильевна Попова диэн кини тоҕо ити ааты ылбыта буоллаҕына ол таайыгар олорон маҥнайгы кылааска таайыгар олорон киирбит оскуолаҕа онно киирбитигэр буола аатын кимий диэн оттон ыйыппыттарыгар мин Попова Любовь Люба диэн онтон дьэ онтон сиэттэрэн Попова Любовь Васильевна диэн паспорт ылбыт. Кини сэттэ кылааһы туохха Мэлдьэхси оскуолатыгар бүтэрэр. Ол бириэмэҕэ убайбыт эмиэ онно олорор. Ону сэттэ кылааһы бүтэрэн баран туохха рабфакка учуутал идэтигэр үөрэнэ киирэр. Оттон убайбыт Андрей буоллаҕына тохтуур. Эмиэ кини кэнниттэн ити Кыайыы сылыгар 45 сыллаахха тугу оскуоланы бүтэрэн эмиэ педтехникумҥа үөрэнэ киирэллэр. Онон эмиэ иккиэн сиэттиспитинэн ити учуутал үөрэҕэр Якутскайга үөрэммиттэрэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран эдьиийбит Орто Эбэ оскуолатыгар учууталынан таххыбыта. Найахыга бастаан Маҥнай Найахыга үлэлээбитэ, Найахы Найахы сэттэ кылаастаах оскуолатыгар Онно биир, биир-икки сыл үлэлээн баран Орто Эбэҕэ кэлбитэ. Орто Эбэҕэ кэлэн үлэлии, үлэлиир кэмигэр убайбыт эмиэ уже ол сыл, ол нөҥүө сылыгар үөрэҕин бүтэрэн маҥнай саас тахсан Өлтөккө начальнай оскуола тугунан сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит этэ. Оччолорго 17 саастаах. Онно үөрэппит оҕолоро ахтаннар миэхэ эмиэ кэпсиир этилэр. Дьэ саас чалбах таҕыстар эрэ таххаммыт, оттон сир хараардар эрэ таххаммыт оскуола таһыгар аттаах армия буолан оонньуур этибит. Онно Андрей Иванович биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ саабылалаһан аттаах саабылалаах аттаах армия буолан оонньоһор этэ диэн. Онтон эдьиийбит 1905 сыллаахха куората Петр Павлович диэн фельдшер киһиэхэ Сунтаартан Сунтаартан төрүттээх киһиэхэ кэргэн таххар уонна тохсунньуга 1951 сыллаахха маҥнайгы оҕотун оҕолонор Лиза диэн ааттыыр. Ити саас кинилэр Сунтаарга көспүттэрэ. Онно кинилэр Сунтаарга көһөллөрүгэр биһиги Өлтөктөн киирэммит сааһаабыппыт Орто Эбэҕэ баралларын саҕана убайым эмиэ оччолорго уже Орто Эбэҕэ үлэлиир этэ. Онно сайын сайын соҕус тэлиэгэлээх тугунан атынан дуу оҕуһунан дуу туохха барбыттара. Күөл Эбэҕэ көһөн барбыттара. Оччоҕо массыына Күөл Эбэттэн Суоттуга барар этэ. Онно мин өйдүүбүн, наһаа уһуннук Баанньа саньыһан ытыы-ытыы кэннилэриттэн сүрбүтүн адьаххай это үчүгэйдик өйдүүбүн. Онтон Сунтаарга баран 60 сылга дылы олорор кэмигэр ити туохтуур түөрт оҕолонор. Онно тиийэн лесной школаҕа маннай математика учууталынан, онтон иитээччинэн үлэлиир уонна ыалдьан хаалар. Түөрт оҕолонон баран ыалдьан хаалар. Ону туохха Уус Алдаҥҥа убайым эмиэ Андрей баран Сунтаартан аҕалан оччоҕо Бииктэр убайым иккис убайым Бииктэр Иркутскайга мединститукка үөрэнэ сылдьар этэ. Онно мединститукка сылдьан онно билэн онно кинилэр Иркутскайга ыытаннар эмтэтэн көрбүттэрэ даҕаны ыарыыта кыаттарбатаҕа. 1960 сыллаахха кыһын 34 сааһыгар түөрт оҕону тулаайах хаалларан эдьиийбит Люба өлбүтэ. Оттон Андрей Иванович буоллаҕына дьэти туох кэнниттэн педтехникум кэнниттэн институтка киирэр. Туохха Орто Эбэҕэ үлэлээн баран институтка киирэр. Институт институту буоллаҕына учууталлар итэҕэс буоланнар үһүс курс кэнниттэн үлэлэтэ ыыппыттара. Онно кини туохха Курбуһах сэттэ кылаастаах оскуолатыгар нуучча онно уже идэтин уларытан нуучча тылын учууталынан нуучча тылын учууталын үөрэҕэр үөрэммитэ уонна онно нуучча тылын учууталынан таххан үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан математика учууталын Охлопкова Клара Егоровнаны кэргэн ылар. Кинилэр түөрт оҕоломмуттара, этэҥҥэ баҕайы олорбуттара. Маҥнай ол Курбуһахха, онтон Бороҕоҥҥо киирэн хас да сыл үлэлээбиттэрэ, онтон Бэйдиҥэҕэ таххан үлэлээбитэ. Убайбыт сүрдээх булчут эбит, ото бултуур этэ. Булт, куруук бултуур этэ саас күһүн онно булка барарыгар дьолох олох быыкаа эрдэҕиттэн ол кыра быраатын Баанньаны батыһыннара сылдьар этэ. Уонна миэхэ буоллаҕына учууталым биһиги учууталбыт начальнай школаҕа учууталбыт Козлов Алексей Григорьевич биирдэ кэпсээбитэ. Кини Алексей Григорьевич кэргэн ылар ылар кэргэн ылан свадьба оҥоруохтаах эбит. Ити Бэйдиҥэҕэ киэн үлэлээн олороллор. Онно буоллаҕына кинилэр илин тахханнар сылдьырыттаҕа быһыылаах. Сылдьырыттаҕа биир түүн бултаабыттар уонна түөрт моонньоҕону өлөрбүттэр. Түөрт моонньоҕону өлөрөммүт иккиэн нэһиилэ дьэ соһор кэриэтэ сүгэн, соһон сүгэн аҕалбыппыт диэбитэ Бэйдиҥэҕэ уонна буоллаҕына биһиги биһиэхэ онон ол кустарынан кус сыбаайбата диэн оҥорбуттара диэн кэпсээбитэ. Убайбыт оттон нуучча тылын уонна литературатын учуутала, туохтан сыанаттан нуучча поэттарын хоһооннорун үрдээх үчүгэйдик декламациялыыр этэ. Ити особенно Маяковскайы, сахалыы поэттартан Ойуунскай хоһооннорун ааҕар этэ, үгэлэрин, хоһооннорун сөбүлүүр этэ. Ойуунскай биэһэн сылларга дьэ Ойуунскай айым туга айымньыта туохтаммытыгар бобуллан баран сөргүтүллүбүтүгэр аан маҥнай адьахай аахпыта ити сэттэ туомнаах тугун булан уонна уолугар Володяҕа оччолорго түөртээх биэстээх уол этэ Хомуннаах оҕо диэн кэпсээнин наизусть үөрэппитэ. Бэйэтэ бэйэтэ буоллаҕына эмиэ Ойуунускай биир үгэтин куруук туохха сыанаттан ааҕар этэ. Өрүөл кэриэһэ хоонун уонна куруук ааҕар этэ. Туохха уонна спектакльга оонньуур этэ. Спектакльга оонньуур. Главный ролларга. Главный ролларга оонньуур этэ. Онно буоллаҕына кини Күкүр-ууска оонньуур этэ. Уонна ханныкка оонньуур этэ? Амма Аччыгыйа ситим быстыыта. Ситим быстыытыгар оонньуур этэ. Оҕордук. Эт. Уонна тугу этэбиний? Уонна оттон туризмы сайыннарбыт киһи Ой, оскуолаҕа Бэйдиҥ музейы оскуолатыгар тэрийбит киһи. краеведение үлэтин саҕалаабыта, туризмы сайыннарбыта. Учуутал быһыытынан бу аныгы методика төрүттэрин уопсайынан барытын сүрдээҕин билэр эбит, үөрэппит оҕолоро сүрдээх грамотнай буолаллар, үчүгэй баайытык, ыраастык нууччалыы саҥараллар, билиҥҥээҥҥэ дылы Ахталлар, ахталлар, саныыллар, туохха дифференцированное обучениены үрдээҕин ыытар этэ, ыытар быһыылаах этэ. Завучтуу сылдьыбыта, завучтуу сылдьан элбэх учууталга уруоктарыгар сылдьар, ону анализтыыр эбит олох үчүгэйдик астыктык уонна собеседование ыытар эбит. Ордук уопсайынан туох талааннаах учуутал учуутал үрдээх онтон онтон да атын элбэх элбэх талааннардаах киһи этэ. Мин итиннэ эбэн этэбин манныгы Мин быраатым Витя, быраатым Вася үһүөн бу эдьиийбитигэр уонна убайбытыгар үөрэммит дьоллоохпут. Бу убайым миигин төрдүс кылааска үөрэппитэ. Мин буоллаҕына ыалдьан 9 сааспын туолан баран били сэрии кэмэ буолан 9 сааспын туолан баран үөрэххэ киирбитим. 43 сыллаахха. Онтон буоллаҕына аны куор ыарыыта турбута. Ол куор ыарыыта турбутугар ыалдьан бараммын олох наһаа күүскэ ыалдьыбытым кыайан өрүттүбэккэ онтон хаалан хаалбытым ол кылааспар төрдүс кылааска. Онно эйиилигэр дьэ убайбыт сэбиэдиссэйинэн кэллэ уопсай дьиэҕэ олордубут убайбыт Петяны үөрэтэр. Үөрэттэ. Миигин, онон Бииктэр миигин аны ситэн ылар. Онон Бииктэр биһиги төрдүс кылаастан ыла туохха онуһу бииргэ үөрэнэн бүтэрбиппит. Онно убайбыт Бэйтини төрдүскэ онно рядом иккилии кылааһы үөрэтэллэр. Ол иккили кылааһыгар бииригэр Васяны туохха иккис кылааска үөрэтэр. Онон үһүөммүтүн үөрэтэр учууталбыт. Онно мин саамай-саамай олох куруук өйдүүбүн наһаа үчүгэй задачалары уоттатар этэ. Олох биирдэ ону мин наһаа аккуратнайдык уонна наһаа үчүгэйдик олох ханан да туга хуа депиэгэ хуа задачаны суоттуубун оччотооҕу боппуруос туруора-туруора уоттуубун. Онно биир бириэмэ 15 ыйытыылаах хадаачаны уоттаабыппытын өйдүүбүн. Онтон орто бэҕэ бииргэ олорбуппут. Эдьиийбитигэр олорбуппут. Бииктэр биһи эмиэ бииргэ бүтэрдэхпит дии төрдүс кылааһа. Уонна эдьиийбитигэр киирэн олоробут оскуола кытыытыгар. Оттон Өндөрөй буоллаҕына орто бэҕэ үлэлииригэр интернакка Онно эмиэ таһынан арааһа баспытааталлыыр быһыылаах, онно интернакка биир хоһу биэрэннэр онно олорор. Онно буоллаҕына дьэ эдьиийбит биһитини математикаҕа үөрэтэр. Бу кини оччотооҕу нагляднай бөҕөн оҥорор эбит бэйэтэ. Дьэ ол кумаатан хантан баар былака кэнэ эҥин булу дьэ формулалары Уонна теоремалары суруйан баран истиэнэбитигэр ыйаан кээһэр. Оччотооҕу дьэ ол туох үчүгэй бааты саныыр этибит, бирээмэ харахпар билигин көстөр А плюс Б туох этэ? Плюс С диэ. Холобура. Ол олох турар формулалар бары онно тураллар. Оннук суруйар этэ уонна наһаа туох бэйэтэ тон кылассабыаттаах эбит, кылассабыаттыр кылаастаах этэ, алтыс кылаас сыана үрдүгэр ону хасыат да үөрэх иннинэ ыҥырар. Мин икки бырааппын кытта Бииктэри уонна Васяны кытта олох бииргэ үөрэнэн бииргэ сылдьыбыппыт. Ол холобура туох биһиэхэ Өлтөккө начальнай кылаас буолла дии. Ол иһин төрдүс кылааһы бүтэрдибит даҕаны орто бэҕэ барабыт, онтон орто бэҕэ сэттис кылааһы бүтэрдибит даҕаны Мүрү орто оскуолатыгар киирэбит. Онон. Онно икки бырааппын батыһыннара сылдьыбытым оттон бииргэ сырыттахпыт дии. Ол сылдьан туох дөссө Бииктэр уопсайынан наһаа сытыы-хотуу оҕо этэ. Кыра сылдьан сайылыкпытыгар Тоҕойго дьэ ол 43 сыллаахтан 44 сыллаахтан ыла эһээбит, эбээбит кэлэннэр олору кытта бииргэ олордохпутуна Бииктэр буоллаҕына туох да сытыы-хотуу бөҕө онно-манна барытыгар тиийэр, ону туох ити оччотооҕу моҕотойу уонна күтэри өлөрүү нуорма түһэр. Онно дьэ кини маастар. Дьэ күтэрдии барабыт күөл кытыытыгар.